Dobra, dziołcha, suchej, zawrzyj ryj, to niy zastrzyla młodygo. O, co my sam mōmy? Paszport do Sosnowca. Ty, to sie przido. Bier sie, ciulu. Te weź sie gibnij. Mi sie sam niy podobo. Co, mosz stracha? No, niy wiym. Wiysz, co było z Ecikiym? Ecik na wryku sie klojznōł, wlecioł na krajzyga, a ôbeszło mu ôbie nogi. Wielgo rzecz. Jo słyszoł co inkszego. Bezmaś luftmysza go chyciōł. Luftmysza, synek, prosza cie. Chopie, godōm ci, wycyckoł z niego cołko krew. Jak wycyckoł, jak Ecika rozdźistło po cołkij hali. Jo stōnd pitōm. Zawrzyj ta sznupa, a suchej. Niy mo luftmysze. Bercik, my ich niy powinni napadać, niy powinni. Młody, suchej. A chcesz piōndze abo niy? To zawrzyj pysk. Zawrzyj pysk. O pierōna! Niy zabijej mie! Niy zabijej mie! Niy zabijej mie! Niy zabijej mie, człowieku! Niy zabijã cie. Ino zrōb mi jedno przysługa. Posprawiej wszyjskim kamratōm ô mie. Toś ty je! Luftmysza.